In the second quarter of 2024, there were 16.7 million people employed. We have increased by 294,000 straight to 16.9 million people employed. Lehle ngomyinge we-1.4% izinga lentswela-ngqesho kweli kwikota yesithathu yalo nyaka ka-2024. Yeah, we are very angry. We need water, and now police are shooting us here with this rubber bullet and everything. We need water. The only thing we request is water. Balucwabevu ngomsindo abahlali baseLehlile eGauteng emva kokuba iJohannesburg Water ithe yawavala amanzi kwimibhobho efakelwe ngabahlali ngokungekho semthethweni. Iqela Bafana lithi liqule laligangatha ukulungiselela imidlalo yalo emibini ezayo yokuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON yonyaka ozayo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza siphumba noyitolikyo lwimi lwezandla botani mzonsondo. Inhloko yeziko lenkcukacha manani uRisenga Maluleke uthi kukho isiqabu kwiqondo lentswela-ngqesho kweli uthethe oku namhlanje ePitoli ngethuba enikezela ngengxelo yenkcukacha manani zenqanaba lentswela-ngqesho kwikota yesithathu yonyaka ka-2024. Lithe chu kwehla inani lentswela-ngqesho kwikota yesithathu lehle ngomyinge we-1.4% ukusuka ku-33.5% ukuya kumyinge we-32.1%. In the second quarter of 2024, there were 16.7 million people employed. We have increased by 294,000 straight to 16.9 million people employed. The unemployed, there were 8.4 million. We have gone down by 373,000 to 8 million unemployed people. Kambe amanye amaphondo aqhubeka kuhle kuveliseni imisebenzi logama iphondo laseGauteng nelakwaZulu-Natal ebenelahleko imandla yemisebenzi. The biggest gains were in the Eastern Cape, 83,000 jobs, followed by the Western Cape, 75,000 jobs, followed by the Northwest, 69,000 jobs, followed by Mpumalanga, 49,000 jobs, Limpopo, 33,000 jobs. Free State gained 30,000 jobs. Northern Cape gained 23,000 jobs. The biggest losses were in Gauteng. Gauteng lost 66,000 jobs, and indeed KwaZulu-Natal lost 2,000 jobs. Ukanti amacandelo afana nenkonzo zoluntu ezolwakhiwo kwanezorhwebo ngawona abenegalelo lokongeza imisebenzi kweli. Icandelo lezezimali nelezemveliso ingawona alahlekelwe imisebenzi ngakumbi. Kusenjalo abantu ingakumbi ulutsha luvakalise izimvo zalo ngezinga lentswela-ngqesho kweli zebaphawula nangengxaki abahlangabezana nazo emihla le ngenxa yokungaphangeli. Njengoko kukho umnyinyiva kwizinga lentswela-ngqesho, iMidrand eGauteng yenye yendawo apho ulutsha luzama khona imisebenzi ekhawulezileyo yosuku ngelizama ugxotha ikateziko. Abanye bayathengisa, abanye bama kwi-robots balindele umntu ozokubanika umsebenzi, kodwa nangona kunjalo bathi akukho lula. Aboma-4 years ngifuna nomsebenzi ngawutholi, so ngagcina sengibona ukuthi ungqono ngidayise ukwenzela ukuthi ngikwazi ukuphila. Mfowethu emuva kuyaphazamisa kakhulu ngoba ekhaya babhekelekile. Njalo ngenyanga kumele kube ngithumele something. Kodwa ke na ke mfowethu kunzima, angifuni nje ukukhuluma amanga. Umsebenzi oyiplamba nozisebenzelayo uthi kungcono ukuzisebenzela kunokuqashwa. Mawusenza ikhampani ungakhona ufaka amagiza almost like 6 gizas. Then per day akunika 300 rand. Save ibancane. Elinye lamagosa esebe lezemisebenzi eGauteng lithi abantu mabafunde ukuphucula izakhono zabo bazenzele ingeniso yemali xa besakhangela imisebenzi. And I think we should stop blaming looking at problems but looking at within ourselves to say what can I do
to educate myself more, to improve myself more, to make sure that I get employment. Kusenjalo ulutsha lwaKwaZulu-Natal nalo lukhala ngengxaki yentswela-ngqesho kweli. Eziningi kakhulu inkinga ngoba ngasebenzi because noxhaso lwahulumeni 350 angumtholi. So kumele ngikwazi ukusupport ekhaya ingane nje. Ama-cost anzima because kumele uhambe uye kubomakhelwane uyoboleka imali yabona kuze ukwazi ukuthi uthole transport yokuya la umsebenzi bathi maybe kune-interview khona. Nangona kubekho lomnyinyiva kwintswela-ngqesho kodwa iinkampani ezininzi zithi zitsala nzima kakhulu ukuqesha abantu emva kokuhlasela kwentsholongwane ye-COVID-19. Abahlali basemazantsi eLehlile eGauteng bebevutha ngumsindo ngelithi icandelo elinkinkisha amanzi iJohannesburg Water zange lithethe nabo phambi kokuba livala amanzi namhlanje kwaye bathi bafuna impendulo ngelinyathelo kanti ngomso abahlali kulindeleke ukuba badibane namagosa esisixeko ngelokufumana isisombululo kulomba. Abahlali abavutha ngumsindo ephumla mqashi bathi amagosa kwaJohannesburg Water zange aqalisa ukubazisa ngelinyathelo lokucima amanzi. Yeah, we are very angry. We need water, and now police are shooting us here with this rubber bullet and everything. We need water. The only thing we request is water. We don't want anyone coming to address us. We want water. Aba bahlali bathi sele kuyiminyaka esixhenxe behlala kule ndawo kodwa urhulumente neziko elinkinkisha amanzi bayibetha ngoyaba imeko abaphila phansi kwayo nokubangele ukuba bazixokomezele amanzi ngongekho mthethweni. When we woke up in the morning, we opened our tap, there was no water. Even when we asked now, even councillor, she didn't even know about that. So we feel that Johannesburg Water failed us. I have 4 children. How to gonna survive? How to gonna go at school when we don't have water? We need the water only. Inkokheli yasekuhlaleni uThabo Rikinyane uthi abahlali bazimisele ukuhlawulela inkonzo zamanzi. What's going to happen is we are going to sit with Johannesburg Water and let them give us a concrete way of doing things. Then we can maybe continue on even if they want us to pay for water, but let them bring a proper facility. Our community doesn't refuse to pay, but only if they get the proper facilities. Ukukumbele ngelithi ngomso baza kuba nenhlanganiso namagosa kwaJohannesburg Water ukuze bavakalise izikhalazo zabo ze baphume nomkhombandlela. Abahlali bathi baza kuqhubeka noqhankqalazo de bafumane amanzi. Inkundla ephakamileyo yasePitoli igwebe ngelithi umtyholwa wesithathu kwityala likaSenzo Meyiwa uMthobisi Mncube makakhululwe kwisele somntu omnye nahleli kuso iminyaka 4 kwintolongo yaseRhosi Mampuru ukanti isicelo somtyholwa wesihlanu Fisokuhle Ntuli siye sakhutshwa kumqulu wamatyala enkundla ngenxa yokuba asingxamisekanga. The first applicant shall be removed from the CMAX Centre and returned to his centre of origin or to any other maximum security centre that may be convenient. 2. The second applicant's application is struck from a roll for lack of urgency. Abahlali abangama-40 abatyikitye isivumelwano sokungathwalisi uxanduva nabanaxa bethe bonzakala kwiphulo lokuzama ukuhlangula abombi-mgodi abangekho mthethweni kumgodi waseStilfontein. Amapolisa nomkhosi wokhuselo weli ayibeke phantsi kweliso elibukhali imeko kulo mgodi eMntla Ntshona njengoko liqina iphulo lokuvalwa kwemigodi engekho semthethweni. Ngephelileyo amapolisa akhuphe oozama kumgodi waseStilfontein eMntla Ntshona. Amapolisa aye avala indlela ezisetyenziselwa ukuhambisa izinto ezifana nokutya njengenxalenye yeenzame ezokulwa abombi-mgodi okukhokelele ekubeni kubanjwe oozama abangaphaya kwewaka. Uqankase uthi badibene namapolisa izolo kwaye bafikelele kwisivumelwano sokuba abo babanjiweyo baza kuncediswa. We agree that from 6 o'clock in the morning till 5 o'clock it will be a whole day plan. The work will commence for the entire day so that we can see how many people can be saved today. So, but as we can see now, we've run out of time. We don't know what is going to happen from there. We'll just go to that side and hear from them what is going to happen. Are they still supporting the plan that we as the community members we came with? Amalungu asekuhlaleni kunye nabasemagunyeni baye babambisana ukunceda abo kukholeleka ukuba basavaleleke phantsi komhlaba ngaphandle kokutya, amanzi nezinye izinto ezifunekayo. So we sat down and saw it fit that we must work together to make sure we assist the people. There is a person that will be sent down
today who has agreed to assist the authorities to go underground and find that information that we are asking and come back and inform the leadership and the authorities so that we are able to help them to resurface. UBotman woleke ngelithi izicwangciso zohlangulo kufuneka ziqinisekise ukuba aba basebenzi babuya bephila. Kusenjalo iintsapho ezichaphazelekayo zithi zinethemba lokuba izalamane zazo ziza kufunyanwa ziphila. Umntwana wam wesibini usavaleleke phantsi komhlaba. Mhla wayehamba ekhaya wathi uyophanda ndabe ndingayazi ukuba uthetha ngantoni. Abamelwane bam ababini balapha sekudlule iinyanga ezine ukuya ke kwezintlanu. Sukela oko ndabagqibela sendifuna nje ukuba babuyele ekhaya. Abanye baba basebenzi basemgodini kulindeleke ukuba bahlangulwe eOgni njengoko bengenakutya namanzi iintsuku eziliqela. Umphathiswa wezobudlelwane namazwe angaphandle uMnumzana ULamola uphinde wamemelela inzolo kwilizwe laseMozambique okukulandela uqhankqalazo belukhatshwa ludushe ngenxa yeziphumo zonyulo likazwelonke kwelalizwe. ULamola uphinde waphefumla nangeminye imiba ephathelene nemigaqo-nkqubo yeli lizwe ngokuphathelene nobudlelwane balo namanye amazwe. Kulandela ukhatywa kweziphumo zolonyulo ngamaqela aphikisayo kwilizwe laseMozambique, umphathiswa uLamola uthi unethemba lokuba intlanganiso engxamisekileyo yeSADC izawukwazi ukusombulula udushe oluqhubekayo kwelalizwe. South Africa calls for calm and restraint to allow the electoral process to conclude successfully and give the Constitutional Court or Council of Mozambique time and space to validate the election results in accordance with its mandates. Umphathiswa ukugxeka bukhali ukusasazeka kweengxelo ezingeyonyani ngokuphathelene netyala loMzantsi Afrika elichasene noSirayeli kwinkundla yehlabathi yezobulungisa. Uthi oku kunyasha iinzame zelizwe zokubhengeza inkohlakalo eGaza. Post-apartheid South Africa has been consistent in advocating for the inalienable rights of the Palestinian people, including for Israel to end its unlawful occupation, which continues to deny the Palestinian people their right to self-determination. Our principal approach is firmly rooted on our own experience of colonialism and apartheid, international law, and the United Nations Charter, whose core purpose is to save succeeding generations from the scourge of war. ULamola uthi uza kumxhasa umongameli uRamaphosa kwingqungquthela ye-G20 ngomhla wokuqala kuDisemba neza kubanjelwa eBrazil. Iqela Bafana lizimisele ukuba inxalenye yamazwe angama-24 aza kubetha abathi inxaxheba kwitumente ye-AFCON eza kubanjelwa kwelaseMorocco kunyaka ozayo. Eli qela lasekhaya liza kuqobisana neUganda ngoLwesihlanu ze lamkele apha ekhaya iSouth Sudan ngoLwesibini weveki ezayo. Iqela Bafana lisecicini lokuzibekela indawo kwitumente ye-AFCON. Kodwa ke indlela eya apho iza kudlula kwiUganda neSouth Sudan. Eli qela lasekhaya nelikwindawo yesibini kuGroup K liza kuntingela eKampala ngoLwesine nalapho liza kudlala neUganda ngenjikalanga yangoLwesihlanu ze ngoLwesibini lamkele iSouth Sudan eKapa apha ekhaya. Can you imagine that the bronze medal of 9 months ago can't even qualify for the next AFCON? So I'm not thinking about that because, again, my confidence is big in this team. It's been a week for me, an emotional week, spending it with loved ones and family. Funny enough that the path has led me to this stadium where it all starts, you know. If I had to script it myself, I don't think I would have scripted it any better to make my first, you know, call up at the stadium where I played my first football game for the team that I played my first game for. So very blessed and very honored to have this privilege. Ukanti ifolosi yeliqela uEvidence Makgopa ufuna ukubuyekeza intembeko ebonakaliswe ngumqeqeshi ngakuye emva kokuba kubizwe yena ze kwashiywa uPesitawu ngaphandle kweliqela. The only thing you have to do for him is just to push. When you give you a chance, you just have to work for him. Do whatever you have to do. Yeah. uHugo Bruce ulibeka latsala ke izolo ukuba xa lisoyisakala eliqela lakhe ukuya eMorocco kunyaka ozayo uza kutshona emboneni abeke phantsi njengomqeqeshi.
Masiphasa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Wethu madikela noNcuthi kwideska yenu enkulu ideska yomqulu wendaba nawe mbukele ekhaya ndiyakwamkela kaloku apha edeskeni yam yeMozulu mna ke ngegama ndikuthabile Makhaphela ndingumamthembu mvanje nantsi bethuna iMozulu siyavula kaloku mbukela apha ekhaya ngokuphawuleza mvanje iziganeko kaloku impela ke apha eMzantsi Afrika lokho kusibekele kakhulu futhi ngamandla kwimpuma apha eMzantsi kaloku kumandla futhi kolo lonke nje elaphondo lapha kaloku northwest empumalanga naphaya kwaZulu Natal kanti ke mbukela ekhaya ngokubanzi sithe sichukuqola ngokubanzi amaqondo wakho phansi naphezulu sivele ngokuqala iphondo kuphi ke kusempuma koloni njengapha kuNtshona korhafu phaya ekuseni futhi qabaqaba ngamafu ngaye kaloku la 11 degrees futhi besixhuba nosuku lwabo belusonga naphaya kokaladokwe phaya neziphaluka ngamashumi nje akhatshwa sisithandathu kanti ke phaya ephondweni laseFree State ngomso likumbindi kaloku elophondo apha eMzantsi Afrika njengapha kumazantsi futhi Bloemfontein phaya umzekelo omhle kuyaduduma kuyanetha kuyabanda ekuseni ngo-13 kodwa noko kube kuhle phaya ngosuku xa sihlabela mgama sijonga phaya ephondweni laseNtshona koloni ngomso kwimpuma phaya koBeaufort West kwasekuseni futhi abikiwe lo mafu kwakhona noxa kuphole kamandi phaya kwakhona ngamashumi nje mbukelwa ekhaya azakhatshwe kaloku sisithandathu nansi kubethuna kwakhona kaloku iMozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kuNtshona phaya indawo eziselunxwemeni njengapha kaloku Springbok ekuseni futhi licwengilanga phaya bevuka kwakhona futhi ngelashumi likhatshwa sisine baqhube nosuku kuye kutshisa phaya ngo-31 degrees kanti ke mbukele ekhaya nansi bethuna iMozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi futhi phaya kaloku Moruleng ekuseni futhi ngelashumi kwakhona likhatshwa sisithandathu baqhuba nemini yabo beyivala kakuhle phaya ngo-36 otshisa ngeyona ndlela mbukele ekhaya nansi bethuna kwakhona kaloku iMozulu apha eRhawutini kumantla futhi eTshwane ekuseni futhi kungasibela kakhulu phaya futhi kududume kunethe mpela phaya ngo-15 degrees futhi baqhube nosuku lwabo napha koBonkonspruit ngo-26 degrees phaya ngorhatya masijonge bethe ngokubanzi kwakhona kaloku kumantla apha eMzantsi kuseLimpopo njengaphaya kwincam yelaphondo phaya koPulukwane kwakhona ekuseni futhi bevuswa ngelashumi nje likhatshwe sisithandathu bahambe nosuku belusonga kakuhle noko kucwengile nezomvula zika-25 sehle njalo sithe chu bethuna njengokubanzi kaloku phaya ephondweni futhi lona ke liphaya kaloku empumalanga ngomso kwimpuma njengapha kaloku embombela futhi zibikiwe intshizane kwasekuseni futhi sikhatshwa ngumoya obhudlayo ngelashumi likhatshwa sisibhozo kanti mbukele ekhaya okokugqibela nqa kuphi kwaZulu Natal njengapha kwincam yelaphondo futhi koRichards Bay phaya ekuseni futhi ngelashumi likhatshwa sisithathu kanti kuyabanda kumazantsi futhi eThekwini ngo-18 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Ngawufumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 ngomso oxa bethu baza kuniphathela izindaba ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.